Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nerede kalmıştık bakalım bir. Evet, en son Berfin bize arkadaşlarını tanıtmıştı. Burada Neçira Peyvan vardı, kelime avı. Ne öğrenmiştik? Avjeni, yüzmek. Biz ajnele diyoruz. Verziş, spor. Geçtuger, seyahat ya da turizm anlamlarına gelebiliyor. Ez umalbataha, ben ve ailem, ünite 2. İkinci ünite. Devam ediyoruz. Çalakiya S. Üçüncü etkinlik. Legor agahiyen jorin. Yukarıdaki bilgilere göre. Pirsenjirin aşağıdaki soruları bibersivinin cevaplayın. Yek. Ki ji xwandina pirtukan pir hez dike? Kim kitap okumayı çok seviyordu arkadaşlar? Hatırlayalım. Bakın. Ev ji xwandina pirtukan pir hez dike. Veya kiye? Kim bu? Selim. Demek ki kimmiş? Selim. Xwandina pirtukan pir hez dike. Yani kitap okumayı çok seviyor. Du. Ki diçe xwandingeha navina Selahaddin Eyyubi. Kim gidiyor Selahaddin Eyyubi ilkokuluna? Bakalım. Kimdi? Bu Fakih Teyran'a gidiyor. Evet. Bakın. Xwandingeha navina Selahaddin Eyyubi. Evkiye Şilan. Demek ki Şilan Selahaddin Eyyubi ilkokuluna gidiyor. S. Ki doğazde saliye. Kim 12 yaşında? Bakalım. Ev yazdı saliye, bu 11 yaşında. Bu da 11 yaşında ev yazdı saliye. Ev deh saliye yani 10 yaşında. Evet, ev doğazde saliye. 12 yaşında olan kimmiş? Hüseyin. Nerede Hüseyin? Evet. 12. yaşında olan. Çar. Gule diçe kijan xwandingehe. Gule hangi okula gidiyor? Bakalım Gule hangisiydi? Gule. Hangi okula gidiyor? Em diçin heman xwandingehe. Yani biz aynı okula gidiyoruz diyor Berfin Gule için. Berfin hangi okula gidiyor? Melaye Ciziri İlkokulu'na o zaman. Dolayısıyla ne oldu? Gule de Melaye Ciziri İlkokulu'na gidiyor o zaman değil mi? Devam edelim. Benç. Kijan ne taybetiye ki Şilane? Hangisi Şilan'ın bir özelliği değildir? Şilan'a bakalım. Nerede Şilan? Evet, Şilan burada. Ya, ev yazdı Saliye 11 yaşında. Diçe xwandingeha navin Selahaddin Eyyubi 11 yaşında. Selahaddin Eyyubi İlkokulu'na gidiyor. Evci geçti geri hazdike. O seyahat etmekten hoşlanıyormuş. Bakalım hangisi Şilan'ın özelliği değildir? Ev diçe xwandingeha navina Selahaddin Eyyubi. Bu var. Ev yazdı Saliye 11 yaşında var. Ev diçe xwandingeha navina Selahaddin Eyyubi neydi? Selahaddin Eyyubi İlkokulu'na gidiyor. Ev avjeniye hazdike. O yüzmeyi seviyor. Hayır, o yüzmeyi sevmiyordu. Neyi seviyordu? Ev geçtu geri hazdike. O seyahat etmeyi seviyordu. Soruları çözdüğümüze göre bir sonraki etkinliğe geçebiliriz. Çalakiya çar. Dördüncü etkinlik. Hun, hunji hen taybetiyen hen hevalen xwe ji hevalen pola xwe re bibêjin û li jêr binivîsin. Siz de arkadaşlarınızın bazı özelliklerini sınıf arkadaşlarınızla paylaşın ve aşağıya yazın. Kendi arkadaşlarınızın özelliklerini. Üniteye du, ikinci ünite. Ezu malbateha, ben ve ailem. Beşe çar, dördüncü bölüm. Pişe. Pişe neydi? Meslek arkadaşlar. Em pişeyan hindibin. Biz meslekleri öğreniyoruz. Bakalım Berfin burada ne diyor bize? Mirov jibo debara xwe bikin. Mirov jibo debara xwe bikin dixebitin. Yani insanlar geçimlerini sağlamak için çalışıyorlar. Debar neydi? Geçim, rızık diyebiliriz. Her yek jiwan xwedî pişeyên cuda ne? Pişe neydi? Meslek söylemiştik burada. Cuda ayrı. Yani her yek, her bir kişi başka bir mesleğe sahip. Herkes farklı bir mesleğe sahip. Ev pişe jiyaname hesan dikin. Hesan kolay. O meslekler hayatımızı kolaylaştırıyor. Verin em van pişeyan him bibin. Gelin biz bu meslekleri öğrenelim. Mamoste. Mamoste neydi? Öğretmen. Mamoste me. Hinkerim. Fêrkerê zarokanim. Belav dikim zanine, roni dikim jiyane. Öğretmenim, öğreticiyim. Çocuklara öğreten kişiyim. Bilgiyi dağıtırım, hayatı aydınlatırım diyebiliriz. Cotkar, çiftçi. Rezu zevi dehlu deşt. Bi destên min bun bihişt. Beyarên hişk û ziva. Bun wekî bûk û zava. Rez neydi? Bağ, bahçe, bağ. U zevi, zevi neydi? Tarla. Bağ ve tarla. Dehlu deşt. Dehl neydi? Koru, ormanlık alan diyebiliriz. Deşt, ova. Bi destê min bûn bihişt, ellerimle oldu cennet. Beyarên hişk û ziva, kıraç olan, kuru olan topraklar bûn wekî bûk û zava, oldular gelin ve damat gibi. Dikandar, bakkal diyebiliriz. Navê min e Hayedar, Hayedarê dikandar, bi kirîn û firotin her û her dikim debar. Benim adım Hayedar, bakkalcı Hayedar, satın alıp satma ile her zaman geçimimi sağlarım. Karmend, memur ya da görevli diyebiliriz. Em xebatkarên karmend in, karê fermî dimeşînin, bi dildarî dixebitin, em di kar de qet nawestin. Xebatkar neydi? İşçi. Em xebatkarên karmend in. Yani biz görevli işçileriz, memurlarız. Karê fermî dimeşînin. Resmi işleri yürütüyoruz. Bi dildarî dixebitin. Gönülden çalışıyoruz. Em di kar de qet nawestin. Biz işte hiç yorulmayız. Bijîşk neydi bijîşk? Doktor. Bi tenduristiya mirovan, mijûl dibim bi şev û rojan, bi destsivikî û dilsozî nexweşan zû dikim derman. İnsanların sağlıklarıyla gece gündüz uğraşıyorum, meşgul oluyorum. El hafifliği ve gönül hoşluğuyla hastaları iyileştirmeye çalışıyorum, iyileştiriyorum. Hızlıca iyileştiriyorum. Karker yani işçi. Em karker û xebatkar in, ji bo debarê kar dikin. Geh tenê geh bi hevalan kar dikin bi keda destan. Biz işçi ve çalışanlarız. Kendi yani geçimimizi sağlıyoruz. Geçimimiz için çalışıyoruz. Bazen tek, bazen arkadaşlarımızla ellerimizin emeğiyle çalışıyoruz. Ked neydi? Emek. Endezyar, mühendis. Endezyar ve hurguli. Hurguli neydi? Detay, analiz, proje anlamları var. Avahiyên saz dike. Avahi neydi? Bina, yapı. Bi xebatên hunerî derdorê xweşik dike. Yani mühendis elinde projelerle avahiyan saz dike. Binalar yapıyor. Bi xebatên hunerî yani sanat çalışmalarıyla derdorê xweşik dike. Etrafı güzelleştiriyor. Meyve firoş yani manav. Bakalım. Werin tezene meyve, fêkiyê min bedew e, meyveyan bifiroşim we, yên erzan ez bidim we. Gelin meyvelerim taze. Feki yine meyve anlamı var. Fekiye min bedew e, meyvelerim güzel. Meyveyan bifiroşim we, size meyve satayım. Yên erzan ez bidim we. En ucuzu ben size vereyim. Evet, bazı meslekleri öğrendik. Devam edelim. Neçira peyvan, kelime avı. Deşt neydi deşt? Ova. Bakın dümdüz ova. Zevi neydi? Tarla. Ekim yapılacak olan tarla. Beyar, beyar kıraç olan toprak. Evet görüyorsunuz. Dehl, dehl daha çok koru ya da ormanlık alan diyebiliriz. Nexweş, hasta. Endezyar, mühendis. Çalakiya yek. Peyvên jêrîn di hevokan de bi cih bikin. Aşağıdaki kelimeleri cümle içinde uygun yere yazın. Ne yazıyor bakalım? Endezyar neydi? Mühendis, meyve firoş, manav, karment, memur, mamoste, öğretmen, bijîşk, doktor. Fêrkerê zarokane. Yani çocuklara öğreten kimdir? Çocuklara öğreten tabii ki mamoste, öğretmen. Karê fermî dimeşîne. Yani resmi işleri yürüten kimdi? Karment yani memur, görevli. Nexweşan derman dike. Hastaları iyileştirir kim? Bijîşk yani doktor. Avahiyan saz dike. Binaları yapar kim? Endezyar yani mühendis. Meyveyan difroşe. Meyveleri satar kim? Manav yani meyve firoş. Evet devam edelim. Beşa penc zargotin. 5. bölüm folklor. Ama bunu geçemeyeceğiz çünkü süremiz doldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.